Laingakna Nambul River Rejuvenation Project Pakatuna Imphal Mayol Pauduna Chiliba Nambul Turelbu Lu Nana Thamduna Semgat Nabonaring Turelgi Ising Ichel Wat Pagaluena Mapam Kayada Pakna Ishanka Hena Kasinduna Turelasibu Masak Tien Nabagi Maram Amoheli Nambul Turelgi Parinda Sagolban Amasung Uripok Anigi Marakta Turel Asigi Saruk Singda Paktaknana Chawna Ising Kasinduna Turel Asigi Ising Senghandabagaluna Turel Asibu Masak Thielari Thong asina Nambul Turelgi Isingi quality Hanthanaba Maram Hanthanaba Maram Amasu Heli. Akang Ahising Pondorpagi Matungina Nintam Thagi Ikang Kangba Matamda Turel Asigi Ising da Paktaknana Ishankabagi Maru Maram Sing Gimanunda deforestation Amasung monsoon Matamda water runoff Hingalaktuna siltation gi Chang Wangbana Ising Ichel Hantarakpa nutrient gi concentration Hingalakpadagi algae growth Amasung sedimenting Paisalaknabagi Yamna Kudung Chaba Piba Amasu Oiri. Masigi Matakta Nintam Tagi Matam Oiribasu, water temperature as a nutrient Amasung Numitki Mangalga Punsilaga algae growth Lahenabagi Maramsu Oiri. Masig Matakta urbanization gi Thongna Turelgi Esingda Lemo Kakpata Haudi Mahi Manaising Tilan Kibana aquatic plant Amasung algae growth Hingat Handuna eutrophication gi Chang Wankalpana Isang Kahena Kabagi Maram Suheli. Oregli Phibam Masida Marilina department stakeholders Singna Kupna Ying Shenduna Tabak Pakatpada Natana Miam Nasuturel Asi Lunana Thamnaba Honabada Mating Pangshinbagi Tangai Padabaleri.